ta'budallaha ka'annaka tarah, fa illam takun tarah, fa innahu yaraka. Nabi, ndeq dengan Islam ini, ndeq dengan beriman, Islam, beriman, ihsan. Lamun ndeq neman derajat ihsan, sulit na an ta'budallaha ka'annaka tarah, lamun de pade beribadah seolah-olah de lihat Tuhan, fa illam takun tarah fa innahu yaraka, lamun de yakin de nyatus Tuhan, yakin Tuhan sino nggitaq ite. Keduene mun dengan ihsan, lamun de beribadah seolah melihat Tuhan, lamun ndeq, yakin ye Tuhan sino ngawasin ye, nggih. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Faqala ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilih. Dzalikum wassakum bihi la'allakum tattaqun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, usikum bi ashabi, tsumma alladzina yalunahum, tsumma alladzina yalunahum. Alaikum bil jama'ah wa iyyakum wal firqah, fa inna syaitana al wahid wa huwa minal isnaini ab'ad. Man arada bahbuhatal jannah falyulzimil jama'ah. Alaikum bil jama'ah wa man syazza syazza finnar. Sadaqallah wa sadaqa rasulih. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puji syukur te pade bareng-bareng sampeang uleq netipe Allah Subhanahu wa taala. Siq masih nyade ite berbagai macam nikmatne, sehingga alhamdulillah, di malem sine ite pade bareng-bareng bermuzakarah, bermuajahah dalam rangka pengajian malem bulanante. Alhamdulillah, telokasiang di malem sine di Masjid Kapuk Laut. Jadi, tesyukur tipe Allah Subhanahu wa taala, mau malik ite bareng-bareng ngaji silaturahmi sekali sebulan setiap malam, yaitu sekali sebulan. Alhamdulillah, pengajian te malem sine di 10 ketiga bulan Jumadil Akhir tahun 1446 Hijrah. Siq keduene, selawat dan salam semoga tetep tercurahkan tipe Rasulna Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sing ngajar ite, sing bimbing ite berbagai macam bimbingan dan pengajaran dalam te pade ngelaksanayang ajaran agama. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, sindeqman te pade bareng-bareng dengerang hukum Allah. Jadi, malem sine araq telu hal. Pertama, te pade bareng-bareng dengerang, ya, hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala. Ya, jadi, siq berkenaan dengan muamalah, ya, hal-hal siq te pade gawe setiap saatne. Siq keduene, sebagai juga jawabante hal-hal siq terbaru. Nggih, bare hal-hal siq terbaru perlu te pade taoq leq selapuqte sekaligus sebagai jawaban. Siq ketelune adalah bareh mun araq waktu, araq sesi tanya jawabne, lamun araq waktu. Nggih. Nah, jadi para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kun aliman au muta'allim." Kun aliman, piaq diriqde jari dengan alim, jari dengan mengetahui, jari dengan bedoe ilmu, au muta'alliman, atau jari dengan belajar. Pertama alim, siq keduene au muta'alliman, jari dengan girang belajar. Au mustami'an, atau jari dengan girang dengerang hukum-hukum agama. Au muhibban, atau dengan cinta, demen leq hukum-hukum agama, atau leq dengan siq girang, ya, siq girang demen leq hukum-hukum agama. Wala takun khamisan, ndaq piaq diriqte jari dengan siq kelime. Pertame, ndeqne bedoe ilmu. Siq kedue, ndeqne girang ngaji. Siq ketelune, ndeqne girang dengerang-dengerang hukum Allah. Siq keempatne, ndeqne cinte leq ilmu kance ahli ilmu. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, jari jawaban selapuqte apakah ite ahli ilmu? Siq mbe ahli ilmu sine, ling ulama jelasang ie ngenang, "Yanbaghi li talibil ilmi ayyastami'al ilma wal hikmah." Jadi setiap ahli ilmu sine harus ndengarang ilmu kance hikmah bita'zim wal hurmat, yaitu mengagungkan dan menghormati ilmu. Wa anna sami'a mas'alatan wahidan wa hukmatan wahidan. Ling ulama no walaupun nyebut ya, ide dengerang satu hukum, ide dengerang satu hikmah, alfu marrah, siu kali dengerang ya. Ya, siu kali dengerang hukum sino. Jangankan hanya 10, siu kali. Ya, alfu marrah, siu kali. Ya, man lam yakun ta'zimuhu ba'da alfa marrah. Misalnya satu masalah, ya, misalnya masalah, kita bahas masalah puasa. Sejelo masalah puasa, kedua masalah puasa, siq ketelu masalah puasa, masih tegirang. Ketika ne siu kali ne bahas ya masalah puasa, tiba-tiba sun kurang girang no. Falaisa bi ahlil ilmi, ya termasuk dengan ndeqne girang leq ilmu. Ya, jangankan nah hanya 10 kali, atusan kali, ne ribuan kali, ne nyebut ya terdengar ya, ne mares si terdengar pertama no, ne ngeno girang te. Ya. Andekan araq nyampeang sampai 1000 kali, ternyata ya sampai 1000 kali sun kurang demen tendengerang ya, parane ite ndeq tegirang leq ilmu. Artine terus menerus te pada tanemang mahabbah, rasa cinta leq ilmu kance ahli ilmu. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, jari malam sine cukup pertama beberapa fadilah-fadilah si perlu te pada taoq. Si pertama adalah tentang Al-Quran. Jadi tentang Al-Quran, literasine dengan kitab hadis Riyadus Shalihin. Mun te nyebut Al-Quran, asal kata qara'a yaqra'u Qur'anan. Qur'anan artinya bacaan. Quran, lamun nengenang Quran kance Al-Quran beda, nggih. Araq ya bacaan si sempurna, araq ya sesuatu si te pada baca berulang-ulang. Insyaallah, seloga dengan Islam pasti ne taoq aran Al-Quran. Laguq jarang ya naoq keutamaan-keutamaan si tesebut aran Al-Quran. Jarang naoq apa pengertian dengan Al-Quran. Sehingga ulama kecimpung di Al-Quran no nyade te pengertian bahwa Al-Quran sino kalamullah, yaitu firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-munazzalatu ala Rasul sallallahu alaihi wasallam, teturunang tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-mabdu bi suratil Fatihah, teawalin siq Quran surah Al-Fatihah, al-makhtum bi suratin Nas, tetutup ya siq Quran surah An-Nas. At-ta'abbud bi tilawatihi, lamun te pada baca Quran sino bernilai ibadah. Berarti Al-Quran sino firman Allah. Yang ke dalam Al-Quran, Al-Baqarah ayat pertama ngenang, ayat kedua ngenang, "Dzalikal kitab la raiba fih." Al-Quran sino adalah kitab atau wahyu ndeq tekanggo pada ngeraguang ya. Ya, ndeq tekanggo ngeraguang tentang kitab suci Al-Quran. Dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang Al-Quran, beberapa hadis Nabi, di antarana, "Alladzi yaqra'ul Qur'ana," dengan si baca Al-Quran, "wa huwa mahirun bihi," pinter baca Quran, cekat ia baca Quran, "ma'as safaratil kiramil bararah," maka ia dengan si cekat, dengan si ahli baca Quran sino, Bareng ya kanca para malaikat, ngena nyebut ya, orang-orang yang mulia, malaikat yang mulia, dan orang-orang yang taat. Dengan si hebat bacaan Al-Quran. Dengan si deket yang baca Al-Quran sina, tebarengan si Allah kanca para malaikat yang taat. Sedangkan والذي يقرأ القرآن, araq dengan baca Quran, ويتتأتأ، ويتتأتأ. Apa يتتأتأ? Potas-potas. يتتأتأ sina sulit, sulit ne baca ya. Ya, sekat ne baca ya. Berpuluh-puluh kali najar ya, ndeq neman. Ya, qop, ka, qop, ka, ih, sekat gati. Ya. Sekat ne paham leq Al-Quran sina. وهو عليه شاق له. Laguq terus doang ia berusaha. Ndeq ne mentelah-mentelah. Ndeq ne araq lemahne, terus ya. Jari semangatne ketika ne kurang baca Quran, terus ia berusaha kita baca Quran, له أجران, upayane sina tesadeq ya dua pahala. Nggih, jadi ini utamaan si tersebut kitab suci Al-Quran. Yen araq dengan ahli, mahir, luar biasa bacaan Al-Quran sina, barengangne ya si Allah Subhanahu wa Ta'ala kanca malaikat-malaikat, kanca malaikat si taat. Sedangkan yen araq dengan baca Quran, bahasa Arabne يتتأتأ, bergak-gak, sulit gati. Berulang-ulang ajar sulit ne paham, laguq berusaha doang ya. Terus ya berusaha, ndeq ne patah semangat. Semakin anu, semakin ne berusaha, meletne tao baca Quran, له أجران, tesadeq ya dua balesan pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. متفق عليه, ittifaq dalam hadis Bukhari Muslim dengan Siti Aisyah radhiyallahu taala anha. Ini keutamaan Al-Quran. Demikian juga terjelasang si Nabi sallallahu alaihi wasallam, مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن, perumpamaan dengan si baca Al-Quran, dengan beriman baca Al-Quran, مثل الأترجة. Mari ibarat utrujah. Pada kita apa utrujah nanti? Apa utrujah sina? ريحها طيب. Aran utrujah sina ريحها طيب وطعمها طيب. Apa arti ريحها? Bauna harum dan rasana maiq. Apa aran buah apa ini? Ada ke buah apa ini? Utrujah sina ibaratangna dengan beriman girang baca Quran. Ya, dengan beriman girang yang baca Quran, perumpamaan utrujah. Utrujah sina ريحها طيب, bauna bagus senger, وطعمها طيب, rasana maiq. ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن. Sebaliknya dengan beriman, laguq males yang baca Quran. Ya, males yang baca Quran, laguq beriman ya. كمثل تمرة. Nabi ngenang bersabda ngenang mari ibarat kurma. Tahu ada kurma? Insyaallah karena semendaq puasa lueq kurma nih. Ya. Ada kurma. Macam-macam araq kurma ajwa nih, kurma Nabi. Jadi misalan dengan si beriman, laguq males baca Quran. Jadi ibaratane si Nabi mari kurma. Kurma sina لا ريح لها وطعمها حلو. Ndeq ne pukis senger. Ya, ndeq ne pukis senger, ndeq ne mare durian senger. Ya. Jadi kurma ne ndeq ne senger, laguq طعمها حلو, laguq rasane manis. Dengan si beriman kurang baca Quran, ya. Lamun dengan beriman girang baca Quran, ibaratan utrujah, ريحها طيب، طعمها طيب. Bauna harum, sedangkan rasane enak. Sedangkan lamun dengan beriman kurang baca Quran, sina tetep yang kebagusan, ibaratangne mare kurma, ndeq ne pukis senger, laguq rasane manis. ومثل المؤمن الذي يقرأ القرآن. Sedangkan perumpamaan dengan munafik. Lapar munafik jemaah sekalian. Mudah ngaji leq dengan toaq tiang. Munafik nu mbe taoqne. Leq mbe taoqne dengan sifat munafik nu. Ndeqne leq dengan si bodo, dengan si taoq. Munafik nu. Ya, ndeqne dengan si bodo, dengan si pinter taoq munafik. Ya, sai-saine sokne berbeda ongkatne kance pegaweanne, lamun memenine munafik. Mun mame munafik, lamun munafikah. Mungkin inget side waktu ngaji leq ndih, taoq munafik sine, ndeqne dengan si bodo-bodo, dengan si taoq-taoq, ne lueqan girang munafik. Ya, ande kenal dengan munafik. Dan keterangan hadis, "Alladzi yaqra'ul Qur'an," girang yang baca Quran, mislul raihanah, maraq misal bunga. Ya, dengan munafik, le girang baca Quran. Ya, sebenarnya baca Quran. Nabi ngenang mislur raihanah, maraq ibarat bunga, rihuha thayyib, harum bauna, ta'muha murrun, laguq pait. Pait bungane. Ya, dengan beriman girang baca Quran. Ibaratangne siq Nabi, maraq raihanah, maraq bunga, harum bauna, rasane sine pait. Nah, perumpamaan dengan munafik si girang baca Quran. Sedangkan dengan munafik, lain munafik, lain de girang baca Quran, Hanzalah ngaranin ya, laisa laha rihun wa ta'muha murrun. Ndeq lain bauna ndeq harum ndeq naraq, bahkan rasane pun juga, apa, rasane murrun sine pait. Lain ndeqne bedoe harum, si keduene rasane sine pait. Ini tentang keutamaan-keutamaan si tesebut aran Al-Quran. Jemaah sekalian, khusus leq ite jari orang tua, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Addibu auladakum," silahkan te pade bareng-bareng didik bije jarinte, didik generasinte dengan telu hal. Hubba nabiyikum, ngumbe carante akene kenal nabine. Ngumbe carante akene cinta leq Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Laguq memang salah satu upaya ente, alhamdulillah, ite rubin leq, apa, rampi leq selapuq mayoritas jamaah Pondok Pesantren Al-Manan ngerayaan Maulid leq bulan Rabiul Awal. Ini pun salah satu carante mengenalang generasi ente sine lebih dekat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jauh lebih bagus. Dan ulama mengatakan, "Lisanul hal afsahu min lisanil maqal." Tebadaq bije jarinte, generasinte dengan tata cara jauh lebih bagus ketimbang tebadaq ie ngadu ucap-ucapan. Deh, ini upaya ente, alhamdulillah. Setiap bulan Rabiul Awal, jadi araqante maulid tempat termasuk ite leq Gapok, alhamdulillah, maulid nah ite. Ini salah satu carante hubba nabiyikum, ngenalang keturunante, bije jarinte, akene cinta leq Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hubba ahli baitih, ngumbe carante akene cinta leq keluarga, demen leq keluarga. Kebanyakan ite sine, bije jarinte, girang leq keluarga sahabatne, bale teman-temanne, jarang girang leq balen dengan toaqne. Mungkin ada hal-hal deh. Ini sebenarnya si kedua sabda Nabi. Si ketelune sine, wa tilawatil Quran. Akene tao baca Quran, jelas sangat rugi te sebagai keluarga muslim, lamun bije jarinte ndeqne tao baca Quran. Mudah-mudahan tao baca Quran, bahkan hafal Quran, tao makne Al-Quran. Nah, si terpentingne sine adalah bau ie ngamalang isi dengan kitab suci Al-Quran. Ini penting, Nabi ngenang didik bije jarinde pade, ngenang ngumbe carante akene cinta leq Nabi, cinta leq keluargane, bareng ngumbe carante akene gemar dan cinta leq Al-Quran. Bahkan beberapa keutamaan-keutamaan surah sebutne siq Nabi, riwayat Bukhari dengan Sa'id Al-Khudri, bi qul huwallahu ahad, walladzi nafsi biyadih, innaha la ta'dilu sulusal Quran. Kulhu, ente nyebut ya, Ikhlas, Quran, surat Ikhlas ini, Nabi ente bersumpah demi Jiwang kuntina siq Allah ngena, sesungguhna Quran surat Ikhlas no mun te baca ya pada ya bareng sepertiga Al-Quran. Te baca Qul huwallahu ahad. Ya. Ini beberapa hal sebutna siq Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, te baca Qulhu sine sepertiga Al-Quran. Sehingga araq riwayat, jemaah sekalian, araq sopoq imam leq Madinah, sahabat, ketika jari imam, ndeq nuah ninggalang baca Qul huwallahu ahad. Ya, sampai merebesene bosan imam, makmum nah. Sampai-sampai kelarinne ya imam Qulhu. Araq imam Qulhu tene. Hah? Araq ke imam Qulhu. Ya. Tiang termasuk imam Qulhu. Girang tiang ngadu Qulhu. Ya. Lamun magrib hampir wajibangne Qul huwallahu ahad. Kita termasuk imam Qulhu, deh. Ya, jadi dalam kitab hadis nyebut ya, ketika idang bacana, dateng Nabi tipaq Madinah, kesempatan sahabat no Nabi, "Ya Rasulullah, mumpung pelinggih de ite kumbe nana imam kami ngena, ya Qulhu, Qulhu diriq." Ya doang bacana ngena. Nyebut, ih, mbe ya mara bahasa tanggorna. Dialuh tanggor-tanggorna, tetuna ke Qulhu doang bacande nggih. Bahkan ya bacande nggih. Ndeq tao ke selain. Jawabne si sahabatne, "Allah wa rasuluhu a'lam." Allah Rasulne naoq ie. Mara base nengkene ba ndeq setiang anu ngene kan. Jari apal tiang 30 juz Quran. Apal tiang. Ya kumbene Qulhu doang bacande. Kan Qulhu doang. Jawabne ngena, "Ya Rasulullah, tiang demen bace." Ngena ngelapor, ngena ba, suruh tiang ya jari imam dari milih. Mantap ya tiang be jari imam ngena. Hah? Araq ke ayat surah tao baca ya. Mara basene keterangan hadis, apal tiang 30 juz. Ngena. Laguq kan ya dang bacande, jawabne tiang demen leq surah sine ngena. Apa jawaban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Karena dia demen leq Qulhu sine, leq Al-Ikhlas sine, surah sine jauq ida tame tipaq surga. Surah sine namang sida tipaq surga. Kena demen de leq Qulhu, ne leq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan keterangan hadis lain, jemaah sekalian, "La taj'alu buyutakum maqabir." Ndaq piaq balende jari kuburan. "Inna syaitan yanfiru minal baiti." Setan sine ngena nyebut ya. Setan sine yanfiru minal baiti alladzi taqra'u fihi. Lamun araq dengan baca surah sine ngena surah apa? Al-Baqarah, berari setan. Ya. Ini yang Nabi, dende piaq balende jari kuburan. Sesungguhnya setan sine inna secara bahasa taukid, ngilangang keraguan pasti. Inna sine dengan ahli bahasa tabi'ur rafi'ul ihtimal, menghilangkan keraguan, sebuah kepastian. Nah, hadisnya menggunakan inna syaitan, sesungguhnya setan sine yanfiru, berari ya. Jauh. Minal baiti, leq bale, alladzi taqra'u fi suratil Baqarah, leq dengan si baca Quran surah Al-Baqarah. Terutama si mbe, di hadis lain ngena, "Ya Abal Munzir, hai Abi Munzir, atadri ayat min kitabillah ma'aka a'zam?" Hai Abu Munzir, taoq deke, kata si Nabi, taoq deke ayat di dalam Al-Quran menurut sida si paling agung, nyebutnya. Si paling luar biasa ngena. Qultu, jawabna si aran Ubay bin Ka'ab sine, jawab ya ngenang, "Allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la naum." Sering taranin ya ayat kursi. Ketika nengah si Nabi, taoq deke ayat dalam Al-Quran si lebih agung. Nah, nyebut ya, langsung ya baca ayat kursi. Abu Munzir sine, Fadaraba fi sadri, langsung Nabi nepuk dadana, wa qala liyanhakal ilmu Abal Manzir, mudah-mudahan Allah terus nambah ilmu dia tentang Al-Quran, he Abal Manzir. Penarangne siq Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini jemaah sekalian, malu minta selapuqte ketika tenyebut Islam, si pertama kali sebut pedoman dengan Islam adalah kitab suci Al-Quran. Yang pe netulis Al-Quran di tampingne akeq tepada berulang-ulang baca ya. Lamun araq alif lam Al-Quran, sesuatu si tebaca berulang-ulang, lamun araq alif lamne bacaan si sempurna, artinya secara bahasa. Quran ne masdar nyebut ya, qara'a yaqra'u Qur'anan. Jadi Qur'anan ne bacaan si sempurna, lamun araq alif lamne, Al-Quran artinya sesuatu si tepada baca berulang-ulang. Yang petamping Al-Quran, mazhab Utsmani, di nang Quran, Al-Quran, harapan ngumbe, tepada terus baca berulang-ulang. Deh, dia bilang kalau mana-mana Jumat kan, ano? Ya, ke seminggu baca doang kitab suci Al-Quran. Dateng nang ita berpedoman Al-Quran, laguq ndeq tebaca Quran, ndeq tepaham leq Al-Quran. Ini si pertama satu fadilah. Si keduana adalah azan. Fadilah dengan ngebang. Girang jemaah ngebang. Ndake ngebang bit bang deh. Ngebang ente ya. Azan. Azan dengarne si telinga. Azan sine ring Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitab Bulughul Maramne pemberitahuan bahwa araq waktu salat. Ia tersebut di azan, i'lam fa ta'lam. Ia bebada. Ya, bahwa araq waktu sembahyang, ia tersebut azan. Nabi sallallahu alaihi wasallam jelasang keutamaan azan. "Lau ya'lamun nas ma fin nida." Yen de pada tao, sabda Nabi, keutamaan dengan ngebang. Wasofil awal, dan sop si pertama dalam sembahyang. Summa la yajidu illa ayastahimu alaih. Ndeq temau tempat wah. Ndeq temau tempat wah kecuali teundi. Yen tetao keutamaan berebut-rebut ite pada ngebang. Nengka jana ulai te mete dengan ngebang. Suene. Ya, terlambat doang. Ya, karena kumbena ndeq tetao keutamaan azan. Maka Nabi dalam hadisnya, "Ya lau ya'lamun nas," yen de pada tao kelebihan ma fin nida dengan si ngebang sino mara basana, wasofil awal, bareng sop pertama dalam sembahyang sina, "Tsumma la yajidu illa ayastahimu alaih." Niscaya berebutan ita, beruq temu gantian ngebang, beruq temu gantian desa pertama apabila nu undi ita. Laguq kadang-kadang kan ngebang mara si beruq, ulaq doang ita nganti ultang temete tukang ngebang no. Ya, bahkan sap pertama, ada yang neteh di masjid, antina sap-sap terakhir. Karena ndeq tetao kelebihan kanca keutamaan ngebang kanca sop si pertama sin. Ya. Andai kata tao ia ngena sabda Nabi, niscaya beruq temu jatah ngebang, beruq temu tempat di pertama no apabila naundi ta. Lau ya'lamuna ma fi tahjir. Yen tetao kelebihan dah dengan si segera tek sembahyang. Tek sembahyang. Lastabiqu ilaih, niscaya balapan ite, berlomba-lomba ite. Ya. Yen tetao keutamaan dengan si segera memenuhi panggilan azan untuk salat sina, niscaya lastabiqu ilaihi, besereng paliq ite. Laguq, ai dah. Jangan kata sereng paliq, ite ngitaq si mudi-mudi, noh, ye bende mantek, noh, ye bende mantek, kan. Ya, ini ngajah munta berpedoman di penjelasan dengan hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lau ya'lamuna fil atamati wasubhi, lamun de tao kelebihan sembahyang Isya kanca sembahyang subuh, la atauhuma walau habwan, niscaya datengin de sembahyang subuh no, Walaupun de pedeng merangkaq. Dulu. Boye ke lamun subuh masih dan tekerok, ndih. Ai. Petang bengaq, ya. Iman sino. Lain membaca Quran, ente kan. Biasa merebot lemaq-lemaq, ene 4.30, waktu subuh, jam 4 uras wah, ya. Bacane Quran, wahne Quran, terus terahim, wahne terahim, terus ngebang, wahne ngebang, terus kadang-kadang beramalan, beramalan malah sembahyang, laguq masih doang ite melingkut. Ya, yen te taoq kelebihan dengan sembahyang Isya, asar kance sembahyang subuh ngene, niscaya taek ite walaupun dalam keadaan merangkaq. Dulu, mun te pade taoq kena ndeq te taoq keutamaan apa yuk lolos doang ya. Ya. Ini gawe te pade ngaji, tetah te dengar ya, te pade berupaya ya. Rubin dah tebahas ketika te nyebut ya muamalah dalam Islam sine, te pade berusaha di waktu subuh, sebelum subuh silahkan te pade uras. Kenapa? Karena keberkahan dengan si Islam beriman sine adalah leq waktu subuh. Kehidupan awal keberkahan te adalah leq waktu subuh. Selanjutnya jemaah sekalian, tentang azan, "Iza nudiya lis-shalat adbara syaitan." Lamun ngebang dengan keterangan hadis, berari setan. Ndeq ne baniang bang si setan no. "Walahu furat." Sabda Nabi, "Walahu furat." Berarine sambil ngumbe. Ada makna furat. Apa makna furat? Ngentut. Beleqang ngentut. Nah. Ternyata mun te baca hadis, setan ngentut. Nah. Zahir hadis. "Walahu furat." Ketika ngebang dengan hadis Nabi, jari setan sine ngene nyebut ya, berari sambil beleqang ongkat entut. Nah. "Walahu furat." Secara zahir, furat kentut. Kentut besar. Laguq tene sebuah sindiran, ndih. Jadi sambil ngentut, nyebut ya, dengan keterangan hadis, "Hatta la yasma'u ta'dzin," sehingga jeraq dengan ngebang. "Fa idza qadhan nida," lamun selesai dengan ngebang, "fa aqbala," dateng maraq setan. Pas ngebang, berari ye jaoq-jaoq. Sambil ne beleqang ongkat entut ne. Ya. Akhirne dengar si dengan. Laguq ketika ne selesai ngebang, dateng malik ye. "Aqbala hatta idza suwiya bis shalat," sehingga ne kamat. Ketika ne kamat sine, "Adbara hadza idza qadha." Laguq lamun selesai kamat, dateng malik ye. Ya. "Hatta yahtura bainal mar'i nafsi." Laguq lamun nah kamat, dateng ye. Yang dengan keterangan Nabi ente sine, ketika dateng selesai kamat, wis sembahyang, "Yaqulu, fadzkur kadza wadzkur kadza," lamma lam yadzkur min qabli hatta yazilla rajul ma yadri kam yusalla. Sehingga ite bingung. Mene khusyuk ite, suwe-suwe macem pikiran te. Ya, ne keterangan hadis ne, ngebang berari. Jeraq ngebang, dateng setan. Pas kamat, berari mah setan. Sambil ne kentut. Jeraq anu, kamat selesai, dateng malik ye. Yang penelueq dengan si sembahyang, sabda Nabi, "Fadzkur kadza, fadzkur," lueq ingetan ne. Lueq gati ingetan ne, "Lima lam yadzkur min qabli hatta yazilla rajul ma yadri kam," sampai-sampai dengan lupa, ih, wah, pire rakaat gawe, wah, ini, tipu dayane. Pire rakaat wah ini, wah, due atau sekeq ngene. Ya, kumbe ne karena setan dateng. Ya. Jadi ngebang, ini kepada ngebang. Ternyata dengan si ngebang no, ndeq ne baniang ya, si setan. Nggih, ngebang kamat. Selesai kamat, dateng ya. Yang penelueq dengan ketika ne sembahyang sine, awal ne khusyuk tenang, tengah-tengah ne kacau balau, sampai-sampai lupa ne ya pire rakaat wah ini. Rakaat wah sine. Ini keterangan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Ini keutamaan si tersebut aran azan. "Idza sami'tum ma yadri, idza sami'tumun nida faqulu kama yaqul muadzin." Lamun terdengar ongkat dengan ngebang, Jawab ya, apa si ucapanne si muadzin, lamun dengan Allahu Akbar, Allahu Akbar, nah hayya 'alas shalah, silakan hayya 'alas shalah, atau la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Hayya 'alas shalah. Oh, tengah hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Oh, masih ndah. Ya kenana lamun ngebang dengan si ngebang sina, jawab ya, faqulu kama yaqul muadzin, paling muadzin na nengenong kada jawab. Ya, satu riwayat. Ling riwayat lain, khusus le si ngenang hayya 'alas shalah, la haula wala quwata illa billah. Silahkan. Kita beri ilmu ndih. Nanda dengan ngebang hayya 'alas shalah, hayya 'alas, setegur te dengan alun. Padahal ita kurang lueq pengetahuan te. Ya, ada dua sana khusus lamun tebaca hadis ini, paling muazin sina nengeno ongkatan jawab ya. Allahu Akbar ngena Allahu Akbar ngente. Hayya 'alas shalah ngena hayya 'alas shalah ngente. Ya, seperti riwayat. Atau khususangna hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, khususangna jawaban tengenang la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ngebang sine setarehne jemaah sekalian ngimpi asalne. Waktu Nabi ente kumpul bareng sahabat, musyawarahang apa tekadu nanggo dengan sembahyang, ada sepa sahabat ngenang tebeduk tekadun. Beduk tekadun. Jawabne si sahabat lain, lamun tengadu beduk, pada ita mara dengan Yahudi. Ya. Mari sahabat lain ngenang, lamun ngena tengadu lonceng. Mari sahabat bejawab, lamun tengadu lonceng, pada ita mara dengan Nasrani. Ya. Mele ngadu lonceng, mara dengan Nasrani, mele ngadu beduk, mara dengan Yahudi. Tiba-tiba malam sini luar biasa. Dengan Abu Mahzurah, hampir selapuq sahabat si musyawarah sina datenginne. Ya. Araq dengan Abu Mahzurah, pas ngejaga tindoq, ia ngenang ngadu lonceng, ngadu beduk, araq ngadu pakaian putih, mimpine sina, kadu ngumbe sini ngena, kadun kami nanggor dengan sembahyang. Mun de milihne kadu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tiba-tiba lemaq-lemaq ngena, dateng Bilal, ngimpi, suruh si Nabi ngebang. Taget Umar bin Khattab. Due sahabat taget, pada impine bareng si sampeangne si Bilal. Langsung tipaq Nabi. Ning riwayat bahkan Umar bin Khattab kenjaga sampai tipaq Nabi atas setue jubahan ngena. Kumbene si taget kan pada impine bareng apa si lapatangne si Bilal bin Rabah. Datengangne tantang Nabi, Rasulullah, demi Allah, tiang ngimpi pada suarane dateng dengan ngene ceritane, ya pun Nabi ngenang ru'yal mu'min shadiq, mimpi dengan si beriman sudah benar. Mimpi dengan si beriman sudah benar. Jadi awalnya adanya mimpi, sebuah mimpi. Karena araq ngenang mele ngadu lonceng, ndaq tepada-pada dengan Yahudi Nasrani, mele ngadu beduk, ndaq mele dengan Yahudi ngena, payu pas tindoqne sina, datenginne si Jibril alaihi salam. Ya, jadi badaq ne kada lamun dah azan. Ne pun sampai nengke, tembaca azan sini, araq ya 15, araq ya 17 lafat, araq ya 19 lafat. Nah, laguq syarat kadun te sini, si 17 kalimat, ya biasa kadun te lafat azan saat sini. Dih, laguq sebagai peringatan sekalian, te ndaq lupa, ya. Kadang-kadang ada budaya rentek, ya, rentek sini pembada. Jadi ndaq lupa selesai pada azan. Apa yang keterangan hadis, la turaddu du'a bainal azan wal iqamah. Ndeq ngumbe-ngumbe dah pada berdoa antara ngebang kance kamat. Ini hilang hadis ini. Ya, ndaq araq dengan beramal-amalan. Selesai ngebang, teduq ya. Nanti ngunti araq azan, tiba waktu azan tulisan jalan. 5 menit ini nyebutkan, ini tunggu nah. Barang menah 5 menit, baru ampun ngebang, apa ampun kamat. Kosong tene. Sementara ini keterangan nyebut ya la turaddu du'a bainal adzan wal iqamah. Ndeq ngumbe-ngumbe te pada beramal-amalan, berdoa antara azan kance qamat. Ya kumbe ne kena ite ne sopoq pegawean, araq petani, ya araq pedagang, ni terlambat, ake tebareng-bareng solat berjamaah. Ila mun pada beramalan, oh, alhamdulillah, masih ya, masih ni neman qamat, masih neman sembahyang, mau ia berjamaah. Ini, deh. Tentang saq leq masjid sine, leq Umar, leq Abu Hurairah becerita, marra Umar bi Hasan. Wah Umar bin Khattab sine leka, leq Hasan aran bin Sabit. Hasan sine jemaah sekalian, tukang syair Nabi sine. Ya tukang nyair Hasan sine. Wa huwa yansyudu fil masjid. Ya nyair leq masjid, falahiza ilaih. Langsung kita ni Umar ilengine ya. Ilengine serana Hasan bin Sabit sine si Umar. Mara sambil ne seolah-olah ia nyiliq Hasan nyair di masjid. Faqala, "Qad ansyadtu fihi man huwa khairu minka." Jawabne si Hasan ngenang, apa ngena bejawab? Sungguh, aku dengan laeq ku nyair, waktu ku nyair sine idup dengan lebih bagus dengan side. Sai kenane Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mara besen engkene, Nabi bende nebala aku nyair. Di masjid, bahkan kide ngene. Dia kebagusan ide kance Nabi kire-kire. Ya, leq masa Nabi, aku nyair, dia nuah negur aku. Yang berjawab yang ngenang, "Qad ansyadtu fihi man huwa khairu minka." Aku nyair lah, aku nyair wah. Masih idup dengan lebih bagus dengan side, sai kenane Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dia lagu tene ba ndak nesuai lalu, ya. Silakan dengan du waktu berjalan, lagu ndak lupa agama. Ndak lupa ajan agama sino. Air sino kan kemanfaatan kan malu minta profesi ente pada berbeda-beda. Dia ada selapuq te sino sopoq profesi ente. Siapa tu terlambat makan kan? Ya berusaha yang sembahyang berjamaah. Ternyata mun sepi, bingung ya apakah masih ke wah ke jemaah tu ndeq. Nah, dengan cara nyair-nyair sino, insya Allah kan, oh, berarti masih ndeq neman sembahyang berjamaah, mau ia sembahyang berjamaah. Lagu tang harapan suwe lalu, ndak tenunggu dengan males, deh. Ndak tenunggu dengan males, tau dengan nyair, doang berdoa, doang sambil ngupi leq bawaq, aduh, masih beruq Nabi araq dua kali ngenang ne, ngupi leq bawaq kan, ya kenane sine ite nunggu dengan males, deh. Nah, ini jadi dua, kedua. Si ketelune adalah tentang fadilah keutamaan ibadah sembahyang. Cukup araq empat, nggih. Karena waktunya ya. Duit sebelah gua araq empat waktunya, nggih. Jadi tentang fadilah sembahyang. Insyaallah jemaah bulan Rajab lebih turiang. Jadi keutamaan sitaranin ibadah solat sine pertama kali tepahamin adalah iqamis solah. Al-Quran maupun hadis, ndeq naraq ngenang taj'alus solah. Selalu tuqimus solah. Hadis iqamus solah. Ndeq ngenang taj'al yaj'alus solah, ndeq. Iqamus solah, tuqimus solah. Apa dituqim sine? Nah, sin jelasang ite sahabat. Ya, sahabat no jelasang ite, si kenane uqimus solah sine, al muhafazatu ala mawaqitiha, pada pelihara waktu-waktu sembahyang. Wa wudu'uha, pelihara wudu. Mana nyebut ya? Iqamatu furudiha, pada jaga, pelihara rukun-rukunna. Itmamu ruku, mun de rukune sempurna. Itmamu sujud, lamun de sujudne sempurna. Baik ne sempurna ruku, namara papan siara seki. Hadis la wudi'a kadhun, ne nyebut ya, ruku si benar sine, yen de tulu, sabda Nabi, gelas leq punggung dengan si ruku, ndeq negin trek gelas berisi aiq leq punggung dengan si ruku. Ya kenane itmamu ruku. Itmamu sujud, sempurna sujud sine, ne pitu anggotene. Ne wah kene semangete, idung te leq anu parane leq toq te si sujud, natasan tombong te mara basene, nah sempurna, ya kene itmamu sujud. Wa itmamu tilawah, ne sempurna bacaan sembahyang. Nah, ya, akan ureangne lebih panjang siq ulama pekih, peringetan leq selapuqte tentang ibadah sembahyang, "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us shalat wattaba'us syahawat." Hati-hati generasi setelah de, firman Allah, dengan siq ngeremeh-ngeremehang masalah sembahyang, ndeqne perlu naq rukunne, ndeqne perlu syaratne, ndeqne perlu sunat-sunat, hati-hati. Wattaba'us syahawat, mereka sino mengikuti hawa nafsuna, ndeqne mengikuti petunjuk-petunjuk agama. Sehingga para ulama, dih, ulama nyimpulang ya sembahyang, aran ini pertama zalimun li nafsih. Ya, zalimun li nafsih, bara'atu zimmah. Araq dengan sembahyang sekedar ne nyelesaiang kewajiban doang. Ndeqne tao rukun sembahyang, ndeqne wah ngaji ilmu sembahyang. Ini leq ulama, ya kena ayat sinang fawailun lil musallin, kedakan sembahyang cilaka ya sini. Kedakan sembahyang cilaka ya. Ndeq nuah belajar tentang rukun sembahyang. Cor sembahyang doang. Ndeq nuah melajarin ilmu sembahyang. Ya kena Al-Quran, fawailun lil musallin. Kedakan sembahyang cilaka ya. Si keduane sina sibuk melawan setan dalam solatna. Yang ulama dalam beberapa kitab nyebut ya, pertama sina zalimun li nafsi, si keduane ibaratane patung sembahyang. Mbe patung sembahyang, taoqne rukunne, taoqne syaratne, taoqne siq batalang, laguq ruhne ndaraq. Mbe ruhne? Kehadiran hati kepada Allah. Sembahyang laguq atene ndeqne hadir kepada Allah. Aran ini patung sembahyang. Ya, patung sino kan otak naraq, ime naraq, idung naraq, tian naraq, karena sekeq ni naraq hanya ruhne. Kan dengan siq sembahyang, taoqne rukunne laguq ndeqne hadir hatine kepada Allah, aranine ya patung sembahyang. Si ketelune sina sibuk sembahyang, sibuk ngelawan setan dalam sembahyangna. Ini lamun te ngaji pekih, memang usolli perbeda. Di te mazhab Syafi'i, sunat te baca usolli. Sunat. Maksudna dengan ahli sina, usolli ngingetang dirite sedang sembahyang. Ketika te sembahyang, dateng hal-hal, ingetang te dirite sedang mengerjakan ibadah sembahyang. Ya pentingnya usolli, ku sembahyang. Ya, angkan tene si ketelune sina adalah dengan sibuk melawan setan, kanca sembahyang. Jauh lebih bagus ketimbang si kedua, apalagi si pertama. Si ketelune sina adalah merasa dilihat oleh Allah. Merasa diawasi oleh Allah. Dengan si ngenang kolbi takluk kepada ilmu Allah, kauli takluk kepada sam'ullah, fi'li takluk kepada basarullah. Merasa diawasi atene oleh ilmu Allah, ucapanne oleh sama' Allah, perbuatanne oleh basar Allah, merasa diawasi oleh Allah. Si paling tinggi tingkat sembahyang dengan seolah-olah melihat Tuhan. Seolah-olah melihat Tuhan dalam sholatnya. "An ta'budallaha ka'annaka tarah, fa in lam takun tarah, fa innahu yaraka." Nabi, ndeq dengan Islam ini, ndeq dengan beriman, Islam beriman ihsan. Lamun ndeq neman derajat ihsan, sulit na an ta'budallaha ka'annaka tarah, lamun ndeq pade beribadah, seolah-olah dilihat Tuhan, fa in lam takun tarah fa innahu yaraka, lamun ndeq yakin di atas Tuhan, yakin Tuhan sino nggitaq ite. Keduane mun dengan ihsan, lamun beribadah seolah melihat Tuhan, lamun ndeq, yakin ya Tuhan sino ngawasin ya. Nggih. Kan dalam hal sini tentang ibadah sembahyang sini, kepatonahan Nabi, kecerdasan Nabi, kena para sahabat ngenang, "Ara'aitum law anna nahran fi babi ahadikum." Coba keketuan side pade. Ya naraq side bedue bale. Leq julun balende sino araq kuku. Julun balende. Liyaghsila minhu kulla yaumin khamsa marrat. Bilang jelo te de bukaq, bilang jelo de sembahyang lime kali. Bilang jelo de mandi lime kali. Yaghsil artinya mandi. Hati-hati bahasa Arab, nggih. Lamun ngenang ghaslu, membasuh. Ghaslul wajhi, agenda baris atas, ghaslu artinya membasuh. Ghaslul wajhi. Lamun agenda baris dapan mandi. Beda ini. Agenda baris atas artinya membasuh. Lamun agenda baris dapan mandi. Maka ketika ada fi'il mudhari' nang yaghtasilu, yaghtasilu minhu kulla yaumin khamsa marrat, mandi ida bilang jelo lima kali, hal yabqa min daranihi syai'? Coba ku ketuanin sida, sabda Nabi, araq ke dakinda? Qalu, jawabnya si sahabat, la yabqa min daranihi syai'. Ya, setentu ndaraq dakin kami. Yang pun Nabi ngenang, fadzalika mislu salawatil khams. Ino perumpamaan sembahyang si lima waktu. Insyaallah, lamun terus menerus ta pada gawe ibadah sembahyang ne, insyaallah bersih ita. Beribarat mandi sina, ndeq naraq dakinten. Nggih. Nah, ini penjelasan dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, si keempat ne sina mungkin ada empat, nggih. Ini bagian pertama nih, ya. Bagian pertama nih cukup ada empat, zikir doa. Idza qadaitumus shalah fadzkurullah. Lamun dia tetu nurut Quran, selesai sembahyang dia pada zikir. Quran ngenang no. Fa idza qadaitumus shalah fadzkurullah. Maka sangat mengherankan dengan ngenang nurut Quran, laguq Quran nu dia turut. Fa idza qadaitumus shalah fadzkurullah. Apa ti qadaitum? Lamun dewah pada selesai sembahyang, zikir. Maka Nabi pun beberapa riwayat dalam kitab Fiqhus Sunnah, juz pertama ne sina nyebut ya, selesai sembahyang, Nabi ente pun berzikir berdoa, padahal sembahyang zikir, sembahyang sina doa. Nggih. Nah, tentang zikir sini, fadilah utamana, gin hancurang sifat-sifat munafik. Yang berharap selapuq te sini, mudah-mudahan te pada ahli zikir jemaah sekalian. Nggih, kita khawatirang sina akhir hayate lupa te zikir nelung. Ya. Dengan ahli zikir sina, ndeqne hanya zikir Nabi isbat, bahkan sampai zikir lebih tinggi pelajarin. Karena kan sering kita baca hadis, "Man qara'a la ilaha illallah akhir umrihi dakhalal jannah." Sai-sai baca leq akhir kehidupanne kalimah zikir, la ilaha illallah, tama syurga wah ya. Papah nanu lupa zikir pertama mati, kan subuh telengan maksud hadis, Nabi sing ngenang, "Man qara'a la ilaha illallah akhir umrihi dakhalal jannah." Kan zikir sini leq ulama, di antara puluhan fadilah zikir cukup pada seki menghancurkan sifat-sifat munafik secara dalam diri, tapi sifat munafik, la yadzkurunallah illa qalil, dengan munafik sino, ndeq ne pagi lueq zikirne. Gak sekecil zikirne. Ya dengan munafik. Nah, sekecil doang zikirne munafik, apalagi dengan si ndeqne zikir. Nggih. Karena harapan tet nyebut zikir, selesai sembahyang bareh, ndak lupa pada berzikir, bila perlu dah berhalwat terus berzikir, ketika ada pada nganti dengan sembahyang terus dan berzikir. Apakah dengan baca Quran, baca Quran silakan diwirid-wirid, silahkan. Deh, bareng ndak lupa ndah doa. Iza sa'alta fas'alillah, lamun dah pada berdoa, minta-mintalah kepada Allah. Sa'ad bin Abi Waqqas bercerita, Nabi selesai sembahyang, apa doana? Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, wa rizqan wasi'an, wa amalan mutaqabbalan maqbula. Ini amalan sholihan maqbula. Ini doa Nabi ketika selesai sembahyang. Intinya, Nabi ente sina selesai sholat berzikir, berdoa dah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jemaah sekalian, dengan seorang ulama aran Ibrahim Al-A'zam. Ketika nara Quran yang renungan ayat sing ngenang, "Ud'uni astajib lakum." Lamun dah pada berdoa, ku terima yang ngenang firman Allah. Renunginne ya. Ya kumbene lueq dengan dengerne ngenang ndeq diterima doane si Allah. Padahal firman Allah, "Ud'uni astajib lakum." Ya kumbene dengan lueq ngenang merase ndeq terima doane siq Allah. Sebutne ye nang 10 penyebabne. Pertama, araftumullah wa lam tu'iddu haqqahu. Parane diq nengenal Allah, laguq ndeq negaweq hak-hak Allah. Si keduane, idda'aitum hubba Rasulillah wa taraktum sunnatahu. Parane cinta leq Nabi, laguq tinggalang ne care Nabi. Ye ngene aku cinta leq Nabi, nurut Nabi ngene. Laguq tinggalang ne care Nabi sine. Si ketelune, qara'tumul Qur'an wa lam ta'malu bih. Bacene Qur'an laguq ndeq negaweq ye. Si keempatne, akaltum ni'mata rabbikum lam tasykurulah. Bilang jelo bilang kelemne, nikmatin nikmat langan Allah, laguq ndeq araq syukurne. Idda'aitum udwana syayatin wa ata'tumuh, mun teketuan si musuh ndeq setan ngene, laguq ikutin doang ye. Ye besual-sual diriq, ke setan. Ye marah-marah diriq, ke setan. Ye ngene ape musuh ndeq setan ngene. Laguq ata'tumuh. Ape te ata'tumuh? Patine doang setan. Si keenemne, idda'aitum dukhulal jannah wa lam ta'malu bih, ye ngenang melene tame surga, laguq ndeq negaweq pegawean surga. Tulul amal, angen-angen wah nyandrel surga, laguq pegawean surga ndeq negaweq ye, ye menghayal. Ye ngenang idda'aitum dukhulal jannah, mele tame surga ngene. Wa lam ta'malu bih, laguq ndeq negaweq pegawean surga. Bi pegawean surga, sembahyang pegawean surga, puase pegawean surga, ngaji pegawean surga. Lamun te ngaji maraq ngene kan, bah, insyaallah. Ite ngene mete tame surga, gaweq te pegawean surga, insyaallah. Idda'aitum an-najata minan nar wa ramaitum anfusakum. Ye ngenang melene jaoq lengan api nerake, laguq ye namang diriqne. Tiang ingetang jemaah sekalian, masih idup ndih dengan toaq tiang ngajar side mbe aran nerake. Ape te nerake? Api. Nar base Arab api. Mbe aran api? Hah? Kaidah ngenang nyalan api, pendet api, si mbe api? Panas. Ini, angkaq mun tame surga, ndeq panas. Ya, panas nerake sine. Dengan itu hakikat nerake, kan nyebut nerake, nerake dah. Nerake sine, nar base Arab, basante api, api sine panas. Ya, angkan atene ndaq ne panas. Angkan mun araq dengan mate besoal, naudzubillah min dzalik, wa hisabuhum alallah, hisab dengan Allah. Ya, mun te gitaq, mun te baca hadis panas-panas, mun mate, naudzubillah min dzalik. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, hai jemaah sekalian, ya atente mutmainnah, tenang. Paham deh? Ya, pada sebut ya nang jaoq lengan api nerake laguq ite namang diriqte leq api nerake sine. Si keenemne, qultum innal mauta haq lam tasta'iddulah. Ite nang mate sine benar. Laguq ndeq tesiapang diriqte. Kadang-kadang bilang, pulang tengah tong batu te tipaq kuburan. Benar mate sine, laguq ndeq tesiapang diriqte menghadapi mate. Alam kubur, alam jauh akhirat sine, ndeq naraq dengan sampai saat sine tulak malek si jauqne si aran akhirat sine. Harus lueq perbekalante. Deh. Isytagaltum bi uyubi ikhwanikum wa la tarawna anfusahum. Nah, ini lueq dengan mete aib batur, nah, laguq lupaq, nah, kekurangan diriqne sendiri. Angkan dengan tasawuf dan luar biasa, yang gitaq diriqne, baca Quran baca diriqne, baca-baca diriqne, ndeq ne baca dengan lain. Ite kebanyakan ite dengan lain doang. Sai ite si hadir sine, lamun ite bedaip. Sai sine araq kekurangante. Mun tepete wajib tadi kekurangan. Wajib. Karena ite manusia. Ya, tapi suruh ite sine, "Isytagaltum bi uyubi ikhwanikum wa la tarawna anfusakum." Ya mete aib baturne doang, laguq lupaq ne kekurangan sendiri. Ini apa girang nang diterima doang Gusti Allah. Ya. Bahkan la dafantum mautakum lam ta'tabiru lah. Lueq ide lalo nang kubur, laguq ndeq melajarin ya. Ide nang kubur pertama, mun abinte lalo ne baca la ilaha illallah, uleq ne baca la ilaha illallah, sehingga para ulama te sine selawat sine tenghindarin bicara si ndeq-ndeq. Baca hadis, Ibnu Umar ngenang ndeq kuat dengar Nabi, ketika sahabat ninggal, setiap sahabat ninggal, lalu ne baca, dengarku baca la ilaha illallah, uleqne pun dengarku baca la ilaha. Pertanyaan ite, mun tengah taun kubur ape bacaante? Ya, ya. Sisi keduane, ndaq tebejoraq leq kubur. Utsman bin Affan kite kubur nangis, ya. Dengan kubur rere atas kubur. Utsman nangis. Nah, leka-leka kubur nangis, ape ite? Leka-leka kubur nangis Utsman bin Affan. Nangis, ya. Lueq dengan ite, rere-rere atas kubur. Merokok-merokok, ndah lah, ndaq nengenung. Deh, tetangga ti sini, ya, kubur sini apa nah? Lueq ite pada ngenang. Ape aranne, ladapan tomato, lueq tengah tong batu, tetipa kubur nguburang ya. Laguq ndeq tepiaq ya jadi pelajaran. Pelajaran betame ya karangan amal dan doang kancane siq uleq keluargane kance harte bendane. Kesiapan diri te. Deh, selapuq te. Ini empat hal sini, umum pengajian te sini. Deh. Selanjutnya si kedua, sini menarap bareh pertanyaan-pertanyaan. Si baru-baru mungkin wit dengar si keadaan sinengke. Deh. Pertama, si merongka dengan oleh komentar-komentar netizen sebagainya sini. Pertama, kasus secara leq Lombok, leq NTB, kasus Agus Saran. Kenal pelecehan sini. Tene pertama te kita, setiap manusia bedoe nafsu. Nafsu bedoene manusia. Deh, tene yang peringatan jaga-jaga. Dengan si bedoe kelebihan, tanpa tangan pun bung lakuang. Apalagi dengan bedoe ime. Bahkan piaqne jari alibi, ape ngene? Mun beangkun ku kaca dengan ine, imangku ndaraq, sementara muku mandi ngene, inangku bukangku kelambingku masak. Tapi ternyata sedang proses. Sebuah pelajaran penting, ndaq gitaq tangan segalene, gitaq selapuq manusia bedoe nafsu. Kelebihan manusia, laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim, piaqne luar biasa siq Allah, araq akal, araq nafsu. Lamun araq kalah akal te, tsumma radadnahu asfala safilin. Merdeka nafsunte, kalah akalte, lebih rendah ite kance hewan. Lamun menang akalte, kalah nafsunte, in hadza illa malakun karim, lebih tinggi posisinte kance malaikat. Tinggian manusia kance malaikat, lamun kalah nafsune, menang akalne, in hadza illa malakun karim. Jadi manusia side ke kita bentuan anak sadiq nafsu siq Allah. Sebuah pelajaran ini si terungkap, bayangkan dengan bedoe kelebihan, bung lakuang ine, sebuah pelajaran, apalagi dengan si bedoe imane, artine sebuah kehati-hatian te pada bareng-bareng sine. Deh. Jadi tene artine si ketelune, Allah memberikan araq kelebihan, araq kekurangan. Sadiqne ye kekurangan, kelebihanne, sadiq kelebihan. Cerite temanye ceket, ye ngerayu ceket, ungkapan luar biasa. Ya, si bedali semacam ceket kan. Akan selapuq te sine bedoe kelebihan, bedoe kekurangan. Deh. Tene sebuah peringatan ayat Quran, az-zaniyatu waz-zani, dengan nine bezinah, dengan mame bezinah. Ingetang ayatne pertame sebutne dengan nine, faktor pertame paling lueq penyebab zinah dengan nine. Az-zaniyatu waz-zani. Nine sebutne bejulu ampoq mame kalimahne. Beda kance as-sariqu was-sariqah. Mame sebutne bejulu ampoq nine. Araq maleng mame, araq maleng nine. Laguq lueqan maleng mame. Karena as-sariqu was-sariqah. Mame bejulu sebutne ampoq nine. Bimbingan kami si mame, "Qul lil mu'minin yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, dzalika azka," Al-Qur'an. Hai dengan mame beriman, jaga pandangande, bareng jaga kemaluan. Itu lebih suci. Quran surat An-Nur ayat 30. Lamun dengan nine, empat jaga, "Qul lil mu'minat yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna." Pertame jaga pandanganne, jaga maluanne, "La yubdina zinatahunna illa ma dhahara." Ndaq selapuqne buka dengan nine sine, si kanggo buka ape si biase wah tampak, muke dan telapak tanganne. "Wal yudribna bi khumurihinna ala juyubihinna." Lamun de pade tutup auratde, lengan dadade tutup sampai bawah dada. Ini Al-Quran, berarti dengan nine empat harus ne jaga. Pertama, jaga pandanganne, si kedua jaga kemaluanne, si ketutup diriqne. Ndaq ne selapuqne penggitan kecuali si biasa penggitan, ling mayoritas sahabat, kance mayoritas para ulama salafun saleh, si biasa penggitan seno muka dan telapak tangan. Ya. Sedangkan nyebut ya si keempatne sino tutup diriq de sampai dada. Maraq basan tiang bejilbab ida ndaq de ngedu jilbab artis. Jadi artis kita. Hah? Artis kita. Bejilbab artis. Engkah belong-belong nah. Dia jadi bisa jilbab Islam no sampai bawah dada. Wal yudribna bi khumurihinna ala juyubihinna. Lamun engkah belong-belong na aranina ya jilbab artis. Lamun jadi artis, artis Islami sita mukminah tetap kudu sampai bawah. Nggih, mena kebetulan araq tene dengan nina tene misalnya ya jadi artis ya, tetap artis Islam sita. Kita dakwah Quran dengan kangka ite bite sampai tene done tu dakwah masih nah. Nggih. Nah, ini si pertama tepada baik tentang kasus. Nih, nggih. Si kedua nah, araq kasus nasional, araq Gus Miftah. Es teh kance lucu. Dengan engke lucu-lucu de menang nah. Nggih. Ada lucu. Nah, lucu kanggo-kanggo. Nabi ente sino dalam beberapa riwayat sering ya miaq humor-humor. Araq humor-humor ndak. Itu kadang-kadang si luar biasa. Lagu tentang kita, humornya kadang-kadang agak-agak apa aran, agak-agak miring-miring ya. Kadang-kadang ini angkatnya. Ibu-ibu, ngene kan, mun te ceramah, be bagusan ne bekontak lagu langsung tame. Ketimbang belu lagu setengah tame ne. Bingung dah. Ya, kaca tame ne kan ini agak apa, agak pono-pono bahasa. Biasa dengan miaq humor sina secara ilmiah, dia nak pukar ilmiah. Nanya, cuma heran, dia dengan girang no humor. Ita pun demen humor ndah, si dengar ya sina. Nilai keagamaan. Lamun Nabi ente sina, humornya benar. Ya, jelasang. Misalnya benar ketika na ngaji Nabi, "Hai ibu-ibu, pegawe nde ngaji, nde naraq dengan tuaq tame surga." Ndaraq dengan tuaq tame surga. Bingung dengan ini. Ya? Ini. Jika anda bingung, langsung ya, "Ih, ya Rasulullah, bukankah pas tua-tua, ndeq tebu tame surga, padahal tente bajang taat, mun de perang milu tiang perang, mana-mana tukang-tukang nyarut-nyarut dengan sahabat si bakat. Kan ke pas tua-tua ndeq tebu tame surga." Bingung ya? Jelasangne si Al-Quran ngenang, "Inna ansya'nahunna insya'a, faja'alnahunna abkara urban atroba." Apa artinya? Kedakaq dengan itoaq, lamun de pecu, laun tame surga, ndeq de toaq bajang de laun. Beruq nerereq dengan ini. Jelasangne ya, artinya jelasang isin surga, isin surga ndaraq dengan toaq. Ampun Nabi nang ndaraq dengan toaq tame surga ngene nyebut si Nabi. Sedih tuan dengan toaq-toaq no, rereq Nabi senyum Nabi ente. Ya. Maka kan jika bahas ya ketika humor-humor no terlalu berlebih-lebihan tersinggung dengan dah salah kata-kata humor. Ingetang pernah aran Imam Ibnu Hajar Al-Haytami. Apa teh Haytami? Tuli. Waktu ne ngaji, araq dengan jemaah ne ngentut. Ngentut. Beleang nongkatne. Beleang suarane. Apa yang muridne? Ya kedok guru ente. Yang pernah Haytam, ya kedok guru ente ngene. Ya kumbe ne beleang kan akan nila. Malek ndai temeri lain. Ya. Nabi apa arane, Haytami seorang ulama pun ketika ne kita dengarne suara ngentut jemaahne, akin ndak nila, bebegaq dengar ya lagu beleang ongkatne. Maka sebagian ngenang, ya kedok guru ente ndih, ya kedok. Nah, ya ninggal jemaahne sino, ampun badaq dengar kongkat entut ngene. Ya ku mbe nampun beli ongkatku, akhirnya nilai. Malah kita meriak lain kan ini bagus. Kita ngeno, ya. Humor sini memang araq dalam Nabi ente pun ketika ceramah-ceramah araq humornya laguq muna terlalu berlebih-lebihan sini, ndak berlebih-lebihan. Deh, kan dalam hal kasusnya sini sebuah pelajaran penting dalam Islam sini cukup dene ketika menyebutnya memang naraq hal-hal si menggairahkan kena termotivasi para pendengarnya. Sedangkan si terakhir jemaah sekalian, dene tiang pribadi ketika ne pemimpin te sine, ya, termasuk hadir le apa arane, hadir le Mesir, ya delapan. Apa ngene pemimpin te sine nyuruh dengan Arab sine ake ne bersuku. Nih, luar biasa. Ente ambung ne dua, 10 jempol sade tiang. Ya, ngungkapang pengalaman ite tejajah 350 tahun. Gara-gara ite bersatu, usir te penjajah. Suruhnya negara Arab si Presiden Prabowo no bersatu. Luar biasa. Ya, satu. Untuk ake nebu bantu tanah Palestin. Ya, luar biasa. Laguq harapan te mudah-mudahan memang paham benar-benar, ndak hanya bisikan-bisikan, benar-benar pengalaman memang. Pengalaman te ketika tejajah, yang dia te bersatu, sang dia te merdeka-merdeka. Karena itu bersatu, Sumpah Pemuda sino bersatu, ampe tengusir penjajah-penjajah sino. Ndih, ini sebuah kebanggaan te jemaah sekalian. Ketika ngumbe, ya ketika tengah pemimpin te, dan pemimpin te ingetang sejarah, sejarah na ngumbe angkune Indonesia sini teakuin si masyarakat atau negara Palestin. Tetap jari anu ante selapuq te sini, Palestin sini bagian lengan ite. Mun te baca agama, kan Palestin sini pada berislam, Islam sini kan bersaudara. Deh, yang tembahas ya, ibarat si Nabi awak sekeq, sekeq merasa sakit, selapuq. Nah, ndak dia perhatian, ya selapuq te, kita warga si tertindas, yaitu warga Palestin. Terus tang berubah ni mati ngangkat, baca tentang berita, mendak ada berita ni nongkapang. Ya, angku ketegasan lengan pemerintah sine tentang apa? Suruhnya negara-negara Arab no bersatu. Ingetang nggak 13 negara Arab yang bersatu, nggak sekeq negara Israel, no 13 negara Arab. Laguq sekat no bersatu. Kan alhamdulillah ini majuangnya persatuan. Deh, mungkin sekedar ini dengan tiang-tiang sampeang belum ngaji no beberapa masalah empat, si ketelu sine, si kedua telu sine, masalah-masalah terbaru mungkin lueq, para pendengar sine, kita-kita media sebajang-bajang kan hal perkembangan si terbaru sine yang kita sampeang deh. Masih saat sine Lombok NTB masih ya masalah kasus pelecehan sine, artinya dengan dia kelebihan sine, mudah-mudahan jadi peringatan terus sekalian te si hadir saja kita pada terus jaga-jaga deh. Penutup tiang te sinde mantep pada anu silahkan. Pada terakhir sini mun araq pertanyaan, araq mun araq ba tetutup, lamun ndeq naraq. Dih ketelu bagian pertanyaan. Lamun naraq, silakan lamun ndeq naraq ba mungkin panitia ni nah. Pertanyaan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Nama saya Haji Muhammad Saiful Habibur Rahman, sebagai Ketua Pengajian Al-Mannan Batu Belik. Jadi yang saya tanyakan Bapak Guru, seperti hadis dua sebulan si Bapak Tuan Guru si Guru, karena من قال لا إله إلا الله آخر عمره دخل الجنة. Si ucapan kalimah la ilaha illallah, leq akhir umur niki دخل الجنة, tama surga. Tetapi aku araq tetapi ini Tuan Guru, tetapi dengan makna niki. Jadi, tiang tuan niki dengan makna niki. Terima kasih. هدانا الله وإياكم إلى سبيل المنان. والله الموفق إلى أقوم الطريق. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan makna. Makna. Pira? Jam pira? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Alhamdulillah, ini bagi keluarga santri, mungkin si pembahasan Bapak Tuan Guru itu mengenai Al-Quran. Berarti menurut tidak salah, jumlahnya 646 ayat, surat 114. Sementara jumlah ini yang turun berangsur-angsur, kita tulis di Bapak Korma Sirajullah radhiyallahu anhu terbatas sambil kelakuan. Quran ini kebukuan si sahabat Abu Bakar. Sementara Quran ini Quran semuanya seperti yang terbaik atau sahabat Utsman. Yang kedua ini sahabat ini atau si ngelompokan ini bahwa seperti surat Al-Fatihah ini Arab tujuh ayat, An-Nas misalnya tujuh ayat, Al-Falaq misalnya enam, Al-Ikhlas misalnya empat, sampai Al-Baqarah sampai 200. Sahabat si enam ayat ini ngelompokannya di pada surat masing-masing. Ini yang pertama jelas penjelasannya, Allahumma tidak berkaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Empat sini, empat nih, waktu nih. Dan wakili. Hah? Terang, wah. Terang, wah. Banyak-banyak, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Yang ingin saya tanyakan di sini kaitannya dengan Al-Quran ini asal kata qara'a, bacaan itu kaum muslimin. Tapi ada satu bait ayat yang mengatakan, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Belajarlah kalian kepada Al-Quran apa-apa yang kalian tidak tahu. Pertanyaannya di sini, kenapa menggunakan kata tidak menggunakan kata Al-Quran? Jadi, pertanyaannya, setiap diksi yang berbeda tentunya akan menuntut pemaknaan yang berbeda. Jadi, kira-kira apa pemaknaan Al-Zikri ini? Ini satu. Dan yang kedua, terkait dengan sholat ini sangat menarik sekali. Mun tiang niki selalu mengajak keluarga tiang sendiri, tiang waktu sholat sembahyang. Kemudian ada bantahan daripada paham-paham lain, tidak tanggung terus sembahyang, harus datang sholat. Saya bantah lagi, link saya. Karena ini, apa namanya, kalau kita kembali kepada Al-Quran, ada ayat yang mengatakan, "Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun." Turunanku Al-Quran ini ngadu bahasa Arab, ulean dia ngadu bahasa sendiri, seolah-olah di mana Al-Quran ini. Jari, mbe apa dalam talino sembahyang, laguq kita tetap menuntut apa sih sebenarnya sembahyang, sai gen te sembah, pira gen te kadu nyembah, tetap tetuntut dia niki ibadah guru. Kemudian, singgunaan kata sholat, ndeq tawah lalu nuntut dia. Ketika ada pertanyaan, lalu apa sesungguhnya sholat itu? Sama sekali dia tidak mengerti. Jadi pertanyaannya, mbe apa dalam pangadu bahasa sembahyang dan sholat dan tetap dalam. Terima kasih atas waktunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Jadi, lepaskan ini, ya. Araq? Kok? Cukup, nggih, mudah-mudahan mewakili. Baik, empat pertanyaan. Pertama, Langan Haji Syahidun Habibur Rahman, pengajian Batu Beliq, tentang hadis, "Man qara'a la ilaha illallah akhira umrihi." Akhira dan akhiral umrihi, ya. Akhira umrihi dakhalal jannah. Maksud kalimah la ilaha harus dengan makna, ya. Ya. Kalau mun tebaca zahir hadis, jadi setiap tebaca la ilaha illallah, ya wah sebenar. Sebaiknya dengan makna. Insya Allah, selapuq te saq hadir, pasti wah taoq te makna kalimah la ilaha, la ilaha illallah. Tiada jenis Tuhan yang disembah kecuali hanya Allah. Dengan makna ya. Insya Allah, selapuq te wah no makna kalimah la ilaha illallah. Jadi silakan dengan makna, bahkan ditasdikkan, selalu ditasdikkan kalimah la ilaha illallah. Belamun te ngadu hadis, engkah nengenang man qara'a la ilaha illallah, sai-sai baca la ilaha illallah, dakhalal jannah. Secara literal, secara tekstual, dia nang man qara'a la ilaha wa makna kan dia dengan. Baca dengan maknanya, dia ngenang cukup la ilaha illallah laguq sebagusnya, silahkan mengetahui makna kalimah la ilaha illallah. Si kedua dengan Haji Al-Kusyairi. Nah, ini ayat ubin waktu kami ngaji tele Kapuk Lauq, jelo Sabtu, piang tiang di PR sini. Suruh tiang jemaah ne, silahkan jemaah. Bareh jerang ngaji, pete Quran, buka Quran, pete ayat tentang sembahyang. Yang ngumbe Allah sine nyuruh dia sembahyang. Apakah ianya rukuk sujud doang? Oke, silahkan. Laun tiang ngaji ketik, tiang ketuani nanti PR ne, nanti jemaah sing ngaji rubin, ya jelo Sabtu le, Kapuk Lauq sine. Ayatne tiang piang PR, "Utlu ma uhiya ilaika minal kitab." Apa artinya? Silahkan. Pada baca Al-Quran sine, ya, tentang sholat, tentang sembahyang, yang ngumbe Allah nyuruh sembahyang. Apakah hanya rukuk sujud doang ke? Ada bahasa nanti. Nah, tene, ya, ketika tenyebut ya sholat simbe, menyebut pertanyaan sine, memang baru terbahas, wah, nggih. Memang ada dengan sekedar ne baro'atun, baro'ah, sekedar ne nyelesaian kewajiban doang. Ya, kewajiban, laguq araq dengan lebih tinggi, sholatnya sampai seolah-olah ia melihat Tuhannya. Seolah-olah. Karena tengah barang ya, Jumat misal dengan sembahyang, pekan hilang sandal dengan. Sai mbe sandalne jin ke? Eh? Sai mbe sandal dengan, kan baru sembahyang. Kan hilang sandal dengan. Yakin jemaah sekalian, si mbe sandalne sine pasti sembahyang awam. Pasti sembahyang zalimun nafsi. Lamun sembahyang khawas, sembahyang tarekah, ndak mungkin sine bani. Ndak mungkin. Yang hilang sandalne, bagusan, leka-leka, ndak besandal, ketika besandal, apalagi malak bareh tek, sandal jepit, ule-ule, sandal bete, bait nemah, ai, sembahyang apa? Meraba sesi ngene, seno, sekedar menyelesaikan kewajiban. Ya, lamun dengan sembahyang khawasne sino, insya Allah, karena merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu dengan epene ndeq negita, ya laguq Allah gitu. Epene ndeq tao laguq Allah no ya. Ini kan meraba sesi bu, qalbi ilmullah, qauli sam'ullah, fi'li basarullah. Deh, ngata pada berusaha tingkatang kualitas ibadah sembahyang. Laguq inna sholat, bro, tanha anil fahsya'i wal munkar, menarik. Ya, memang menarik. Araq beketuan, bukan ndeq tuah gawe ini, ndeq tuah apa, minum khamar, ndeq tuah mencuri, ndeq tuah berzina. Mun ndeq tuah gawe ya, kanggo ket ndeq tesembahyang. Kanggo ket. Maleng ndeq, nginum khamar ndeq, bebotoh ndeq. Araq ngetuanin tiang leq bongkot eno. Ngetang tiang bongkot, bami ngene, bajang-bajang tiang ngene nyebut ya, girang nginum khamar, tiang ndeq tang nginum khamar. Bajang-bajang tiang girang ya bebotoh, tiang ndeq tiang bebotoh. Bajang-bajang tiang girang ngelawan dengan toaq tiang, araq ngelawan dengan toaq, bahkan araq mantoh dengan toaq. Tiang ndeq tiang wah mantoh dengan toaq tiang, ngumbe keadaan kondisi tiang beketuan menengene moderne, kanggo ke tiang mentelah sembahyang. Pendake men telah sembahyang. Ya. Salah sine mahamin ayat, "Inna sholata tanha anil fahsya wal mungkar." Memang ya pada akhirnya sembahyang sine mencegah pelakuna lengan fahsya kance mungkar. Umbe napa fahsya mungkar? Ya karena kejahilanna. Umbe napa fahsya mungkar? Karena kefakiranna. Karena dia fakir, kadal fakru ayakuna kufran dengan hadis Nabi, karena kefakiran sine bau ya miaq dengan jari kekafiran. Karena kekafiran, karena kejahilan dah. Ia menyebabkan ya. Deh, aku dah kan dituang gawe kene, benda kejelas sembahyang urung te bertakwa. Mun urung bertakwa, benda temu syurga. Karena syurga sine terjanji deh dengan si bertakwa kepada Allah. Deh, jawaban. Sedangkan selanjutnya dengan nama ini tentang Quran, tarikh Quran sine. Memang pada masa kenjekana mati sahabat perang Yarmuk karena beberapa sahabat meninggal dunia, usulan si Umar ngenang mun dia terkumpulan Qurannya wah sahabat Abu Bakar bahaya generasi na. 70 sahabat waktu perang Yarmuk, perang Yamamah meninggal dunia. Harus tanya. Apa jawaban Abu Bakar? Kaifa taf'al ma Rasulullah, mera basanta, bekande suruh ita miaq sesuatu ni dah gawe si Nabi. Nabi noh merintah ngene kan disuruh ita gawe ya. Tetap na wallah. Ini khair ni, hadza khair. Demi Allah, ini sebuah kebaikan sahabat Umar bin Khattab. Yang pun tanggor Zaid bin Sabit, si sahabat Abu Bakar, ceritaangne ya, yang pun Zaid bin Sabit kah bagusan ku ngali Gunung Uhud ne sesa ketimbang ku nulis Al-Quran. Tapi karena demi kebaikan, yang pernah tulis, karena Zaid bin Sabit ini sahabat si tau baca tulis, sehingga ia numpulang-numpulang Al-Quran sine, sehingga sebutna hanya satu ayat dalam Al-Quran sine, sing nang, apa nyebut ya, laqad ja'akum, laqad ja'akum, laqad ja'akum azizun alaihi ma anittum. Ya, hanya sine ayat sine ngene nyebut ya, enggak sekian sahabat tau. Ketika anda nulis ya, sahabat beli di juru. Baca ni sahabat, mbe to dait ya, mbe to baca ya. Menurut Abu Bakar, Umar, araq ngene tulisna si Zaid bin Sabit. Ya, araq sekian ayat ini ngene azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina. Ini saya saat ini sahabat Al Ansori arana. Saya saat ini ngapal sumpah dina ini memang benar-benar Al-Quran ngene nyebut ya. Ya, ini proses pengumpulan Al-Quran sine, terus tulis-tulisnya, ya, si sahabat, apa, si Zaid bin Sabit. Nah, leq masa Utsman terjadi perbedaan bacaan, akhirnya seragam sine, modifikasine, bagusangne, ya. Nah, leq masa Ali bin Abi Thalib, yang pun araq nuktoh, titik leq atas, nun aranne, titik sekeq, leq bawaq, ba aranne. Lamun due ta aranne, lamun telu ta aranne. Leq masa Ali bin Abi Thalib, yang pun araq i'rab atas, bawah sine. Ya. Lain araq masih meribarat tulisan Arab no, kembang makan kambing, kambing makan kembang. Pada tulisannya. Araq ke apa sebenar? Kembang makan kambing atau kambing makan kembang? Tulisannya pada. Nah, beruq ampun piaq ya, apa aranne, harkat-harkatne, barisne pada masa Ali bin Abi Thalib. Nah, nengke kumpul mushaf senengke, mushaf lengan Utsman bin Affan. Ya, mushaf Utsman bin Affan, si bacante senengke mushaf Utsmani ngaranin ya. Memang di riwayat itu kita masih Ali bin Abi Thalib, lain awalnya cerita. Nggih, itu kita masih awalnya. Beruq tersebut Quran sine, temuli si Quran surat Al-Fatihah, dan akhirin si Quran surat An-Nas. Ya, padahal Iqra pertama, bukan Al-Fatihah pertama tulisnya, kan ini Iqra. Padahal si pertama kali turun tipaq Nabi Iqra, sarin Iqra pertama, kan Al-Fatihah. Ya, karena ini kebijaksanaan mushaf lengan Utsmani, Utsman bin Affan, yang pernah sebut ya mushaf Utsmani. Ling beberapa riwayat, entah kita ya masih araq ya mushaf Ali bin Abi Thalib, nah nyebut ya beberapa sahabat, ndeq nawarin si Al-Fatihah, awarinnya si beberapa surat. Aku dia tuah menggita ya, ndeq. Aku syarat nengke sine mushaf Utsmani. Wah modifikasine, wah ya, perbaikine ya. Piaqne lime ne riwayat, taman tipe Basrah, Kufah, kota-kota besar, biasane bakal selain, akhirnya berbeda bacaanne sine. Laguq araq do nyimpen ya para sahabat kan, maka tergantung firqah-firqah di dalam Islam sine. Ini proses untuk bercerita sangat panjang. Ini ringkasan tentang penulisan ya kan Al-Quran. Selanjutnya si terakhir dengan nama Azmi, tene ayat "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun" yang pada sebut dia berbeda kan dia dengan Al-Quran. Al-Quran apa namanya Al-Quran Al-Furqan. Misalnya "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan." Furqannya Quran masyarana. Yang paling ulama ahli Quran sino nama-nama ini Al-Quran luwe. Bisa Alkitab, misalnya zalikal kitab, kitabnya Al-Quran. Kumbe napa Alkitab? Karena tulisnya ya. Kumbe Al-Furqan, karena isi Quran sino membedakan yang hak dan batil. Yang pertama Al-Furqan, ya kumbe Al-Zikir, Al-Zikir karena sebagai peringatan. Quran sebagai peringatan leq dengan si lale terhadap hukum-hukum Allah. Yang penunggunayang Al-Zikir sebagai peringatan. Laguq tene ahli zikri, ling ulama tafsirna le ahlina. Ketika ada tauhid, ahli tauhid tau belajar. Ketika tasawuf, ahli tasawuf tau belajar. Dendeq tau belajar tasawuf dengan ahli nahu. Ndeq ne ketemu-ketemu. Ya kena idza wusidal amru bi ghairi ahlihi fantadhiri sya'ah. Lamun te lin to ahlina, ndeq ne ketemu-ketemu. Ya pernah fas'alu ahla dzikri, beketuan le ahlina, in kuntum la ta'lamun. Tene ahlina kene tene ndih. Lamun zikirna inna nahnu nazzalna zikra, az-zikra de tene artinya Quran sina sebagai peringatan. Ya. Ini. Terus makna salat kanca sembahyang. Maka lamun nengene konsisten ongkatne, ndih. Ndak hanya ngeritik salat sembahyang. Ketika ni banding nang sembahyang, salat, silahkan diri nang surga. Ndeq naraq surga leq Al-Quran. Ndeq surga leq Al-Quran, ndaraq. Mulai Al-Quran Al-Jannah. Mun terjemah Al-Jannah, surga. Dan dait ke ngenang surga leq Al-Quran, dait, dait ya. Maka ndak ngenang surga, tepada lagi sebanyak kita tama surga. Ndak nang surga, kita tama jannah. Konsisten. Ketika ngenang salat, dia banding ngadu ya, sembah dia ngadu salat ngenang, ketika ngenang surga pun ndak, kalau kan surga, pemikiran Islam sino, surga jannah sino, ma la ainun ra'at, wa la udhun sami'at, wa ma la khatara bil basar. Dia tebau si tenggambaran surga nenek. Lamun surga bahasa Indonesia, Sanskerta swarga loka, seorang leq kayangan indah luar biasa. Ini keliruan. Surga pengetahuan karena yang nyanah mana surga ya, surga yang nyebut ya. Kan mana konsisten, silahkan. Mun ndeq nembe ngenang sembahyang, ndak ngenang surga. Ndeq dait surga leq Al-Quran. Ndeq dait surga leq hadis, ndeq dait surga. Bara perlu ndak baca ya kan, "Man qara'a la ilaha illallah dakhalal jannah." Sai-sai baca kalimah la ilaha illallah leq akhir hayatna tama surga, surga simbe. Jannah ni surga. Ya kumbe nang perlu jannah ngena kana turun Al-Quran tandus. Ndeq naraq kebun-kebun jannah, kebun dah mana? Ya, karena apa ya keindahan-keindahan pergambaran ya. Karena ya pasir doang, padang pasir turun Al-Quran, sehingga istilahnya keindahannya dengan jannah kebun. Lueq tumbuh-tumbuhan, lueq airne, keindahan akeqne nyerap leq dengan Arab no. Nggih. Aku tanya mun sembahyang lebih tinggi, lamun tanya salat hanya berdoa doang. Ya, pemahaman tu lamun salat hanya berdoa. Lamun sembahyang penyerahan total kepada Yang Maha Esa. Ini luar biasanya kita sebut aran sembahyang. Yang penting dah paham lah. Dia kayak dengan Hindu sembahyangan ngana. Dia ke semua sembahyangan, ya kan? Kita memang pengaruh Hindu lueq memang dia. Laguq ketika tepaham, kita sembahyang, ndeq beda jauq kemenyan, ndeq beda jauq apa aranne dupa. Kamu tak saya sembahyang, berudu, ida, sujadah, kan beda ya. Ini, pada kemiripan, barang pada berhaji, bekanda mara biksu, ngadu biksu ngono kan. Laguq kan berbeda tujuannya. Biksu no masih kan ngadu jub, ngadu apa, no ihram maksudnya. Laguq warnane warna apa, no warna kemerah-merahan ya, ndih. Nah, ini jadi pemahaman no ya. Laguq beda anu silahkan mun salat lebih singkat kita berdoa, lamun sembahyang penyerahan itu total kepada Allah Subhanahu wa taala, ya tersebut aran sembahyang. Nah, ndih. Nah, mungkin ini ruangan mencukupi ya, dan harus pertanyaan karena waktu ini jauh-jauh nah dengan dia, dengan bongkot nih. Cuman tiang pertanyaannya laguq karena waktu ruangan bah itu ndih. Penutup tiang tene jemaah sekalian, pertama tiang sampeang di sekalian te si hadir adalah tentang anak jarin te untuk menghadapi Setarane tahun baru, te pade jaga, nggih. Ya, te pade perhatian anak jarin te, ake ndaqne jatuh leq hal-hal. Nggih, te bareng-bareng, karena ne wah nike tanggal pire, 23, pada beberapa hari, tanggal tahun baru, ya, tahun baru sine, silahkan hal-hal positif, nggih, silahkan santai-santai laguq ndaqne sampai terjerumus leq hal-hal. Te pade bareng-bareng jaga putra-putrinte untuk tahun baru sine, ya. Ake ndaq bebas lalo bije jarinte, nggih. Selanjutnya, seterakhir tene tentang umroh Ramadan. Untuk jemaah si umroh Ramadan, informasi pertama, ya, insyaallah, mudahan Ibu selae beruq naraq 23 kuota, nggih, kuotane tiang mite ganjil, mune selae 27, mune ndaq 26, 27 berarine beruq naraq 23, tiang mite selae, nggih. Masih karangan due, porsine mencukupi laguq masih panjang anu, nggih. Nah, para jemaah si ndeqman maspor, insyaallah lu naraq paparane teleponan silahkan, nggih. Nah, si wah araq alhamdulillah langan Kapuk begaq, Kapulu Kapuk Daye san montong, Pondong Daye beruq naraq sekeq, Pondok Ndaraq enjani kosong ndeqman araq masih, nggih. Bangkrang pereng duitne si gen umroh Ramadan. Nah, mungkin ini sekedar informasi si tiang sampean tipaq selapuq jemaah. Sekali lagi, tiang berharap selapuq te bareng-bareng jaga bije jarinte, nggih. Karena tahun baru sine, ya, te pade jaga dan sampai terjadi hal-hal si kurang pas. Mungkin sekedar ini tiang sampeang terima kasih atas kehadiran selapuq te leq saat sine. Sekaligus mohon maaf jika ada hal-hal si kurang berkenan, nggih. Sekian yang tiang sampaikan. Dan lebihne te tutup. Pertama, te bareng-bareng hadiah pahala Fatihah jelo tipaq selapuq gurunte si wah ngajar ite. Mudah-mudahan jadi inget leq gurunte selapuqan. Al-Fatihah. Si kedua tipaq tokoh agama atau tokoh masyarakat, selapuqne si wah ninggal dunie si berjasa, nggih, masuk di Kapuk Lauq. Sekali ibadah mudah-mudahan terima sisi Allah Subhanahu wa Taala, termasuk keluarga si wah ninggal dunie. Te bareng-bareng hadiah selapuqne bacaan pahala. Al-Fatihah. Kurang lebihne si tiang sampean tiang mohon maaf, tiang akhirin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil mannan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.